Mama kupila traktora. Mama kupila traktora. Mama kupila traktora. No to. O, Bog daj. Ljudi drogi. Ova histerija, kaj se to ves diže oko našeg domaćeg Eurosonga, pa to se širi gorše nek se širi prdež v liftu. No, ja sam se lagano počel stresirati i vami dozvolite da vam iznesem svoje mišljenja kaj ja mislim da ono mama šću predstavlja. Znači ovako. Mama, ščara sam s črnim ščepom v čukinom berehu s črvekima lovil ščuke. S časa na čas sem se ščuđaval i guštiral s češnjovkama i s čašom čistoga, a ne s štruklima, s čerešnjama, s čokoladom i s čajom. Vse sem ščesal i veš čim. No tako, ali to, dozvolite samo moje mišljenje, ne? I još samo da vam velim, ljudi dragi, najte se vse posutri spravljati z bedacima. Oni su vam prefrigani. Prvo te spustijo na svoj nivo, a onda te pobedijo na iskustvo, ne? No tako. To je vse, kaj sem vam imel za reči. Aj Bog, živeli.